un cystadleuaeth sydd wedi bod yn boblogaidd iawn eleni yw'r un ni'n gweld yn y canol, yr adran ar Merlod Mynydd Cymreig i Gasau Gwag Adfarch 4 blwydd oed. Mi oedd 97 wedi cofrestru ar gyfer y gystadleuaeth yma, 60 wedi troi lan y bore yma am 8 o'r gloch yn Brydlon, ac wedyn yr 20 ola yn, wel, yn cael ei berniadu gan Jan Pierce a'i llygad craff ar nhw i gyd. Odi, dosbarth cryf, Heledd, mae'n rhaid gweud, dosbarth cryf, cryf iawn. No, fel o ti'n sôn am, mae'r cysu gwag a'r adferch, maen nhw'n rili yn dod yn boblogaeth, tymod, mae amseru wedi newid, os dim... Mae'r market ddim mor dda am bonis Cymraeg fel gallai fe fod yn ein beth oedd e, ynddo fe. Beth call iawn ni'n gweld faint oedd y faint o gesig gwag oedd ma dangos bod bobl ddim yn magu cymaint a o nhw. Ti still yn llun joio'r ceffil a dangos y ceffil ond bydd hi'n wag, ynddo fe, dim ei bol wrth i ochr. So, mae hwnna trwy'r wlad i gyd ni'n gweld y dosbarth hyn, y gesig gwag yn boblogaidd iawn. Yeah. Ar hyn o bryd, dwi'n credu bod Jan yn dod i... Mae'n dod i diwedd y berniadu, a wi jyst yn cipolwg i weld ar yr ail gwaith beth mae wedi tynnu mewn. Ar hyn o bryd, yn ennill, yw Julie Perrins a Shamrock Lake Royal Chakira. Chakira, fi'n credu yw'r enw. Ac yn ail ar hyn o bryd, fe weles i Idyllic Fire Princess, i'r teulu'r Kilby. Ac yn drydydd i Dawn Groom Hope Brenin, ond wrth gwrs diw'r het, dim quite off to. Mae'r hos glymau'n barod. Mae fe'n barod, dwi'n credu fe ddeiffe. Gyda'r stywardiad. Dyna ni cipolwg o'r enillydd fyna, Shamrock Lake Royal Chakira. Dyma hi ar y chwith, dyma fe fan hyn, 2, 8, 5. Mr. Mrs. S.D. Perrins, Shamrock Lake Royal Chakira. Oedd hon, a tipyn bach o, mae wedi gwneud tipyn bach o ennill, a... Dyna fe, diw'r hat ddim wedi dod off, a diolch i ddiw. Ti'n meddwl beth sy'n beio fi? Na, wir, ond dyna fe. Dyma ni te, Mae'r hosglymau wedi cael eu rhoi yn y canol fan hyn i adran Merlod Mynydd Cymreig a dosbarth y gasau gwag yn ei adfarch 4 blwydd oed. Llon gyferched y gwresog i Shamrock Lake Royal Chakila yn eiddo i Mr. and Mrs. S.D. Perrins ar ddod yn fuddigol yn y dosbarth yma. A rhaid gweud mae hon wedi magu yn yr iseldirodd. Henry Lewenhag, y person sydd wedi magu iddi, mae Henry Mann ac yn y ddillfan yn edrych a geif e bleser mawr yn gweld y gasau hyn wedi trafeili, wedi cael ei ffornu gyda'r Perrins a trafeili gros blwyddyn y ddwy yn ôl. Wedi ei wneud tipyn bach o ennill wedi bod yn Bencam Praig yn Northern Or Welsh ac East Bencampwr yn credu yn y Great Yorkshire yn ddiweddar. So dod i'r cilch mawr yn y sioe frenhinol a ennill ag Abden Goch. So da iawn Mr. and Mrs. Perrins. A'i mab Wil yn dangos. Ac o ti'n sôn ma Jan Pierce oedd yn beirniadu y dosbarth yma yn mynd draw i seldirodd dipyn yn dwi. Odi, mae wedi bod môl, tymod nôl ymlaen, mae'n siŵr oedd wedi gweld yn bach o'r gwad a sŵn am y gwad, wrth gwrs, ceilan cariadog. March Dr. Wyn Davies wedi magu i'w tad y gasau gwag hyn, ac allan o Springbourne Chorus. Felly fe fydd Gwyn ar wyneb Dr. Wyn Davies. Ie, wir, enjoywch Dr. Wyn, enjoywch. So dyna ni, ie, y tri cynta yn y dosbarth y cynta heddi o'r adran A. Mr. and Mrs. Perrins, Shamrock Lake Royal Chakira yn ennill y dosbarth ac yn ail. Mark a Liz Kilby, Idyllic Fyl Princess, ti flan i ni nawr. A wedyn yn drydydd, 2, 6, 1, dyna ni ar llun yw Mrs. Dawn Groom a Hope Brenin. Bore gwych i'r gŵr arbennig yma a'r gaseg hefyd, sef Shamrock Lake Royal Chakila, Mr. and Mrs. S.D. Perrins, yn dod yn fuddigol yn y dosbarth Casau Gwag neu Adfarch 4 blwydd oed yn adran y Merlod Mynydd Cymreig, llongyfarchedau gwresog iddyn nhw.